Helo, fy enw i yw Danielle a dwi'n astudio busnes a rheoli yn Met Caerdydd. Wnes i penderfynu gwneud rhan o fy cwrs yn y Cymraeg oherwydd dwi heb siarad Cymraeg ers 5 mlynedd a o'n i'n gweld bod ni'n dechrau colli'r iaith tymed bach. Dwi'n derbyn ysgoloriaeth cymhelliant o 1,500 o bunnoedd dros y 3 blwyddyn gan y Coleg Cymraeg i astudio rhan o fy cwrs yn y Cymraeg. Mae'r arian yn help mawr gyda costau, yn enwedig os fel fi chi wedi dewis i byw i ffwrdd o cartref. Dwi'n dod o gefndir di-Gymraeg, lle mae mam a dad ddim yn siarad Cymraeg. Mae hyn wedi gwneud dim gwahaniaeth o gwbl, oherwydd mae pawb yn yr un sefyllfa yn trio defnyddio'r iaith lot mwy eto. Mae gwneud y cwrs yn y Cymraeg wedi helpu lot gyda fy hyder. Cyn dod i prifysgol, o'n i ddim yn hoffi siarad Cymraeg, oedd dim hyder gyda fi'n defnyddio'r iaith, ond nawr dwi'n defnyddio fe lot mwy bron pob dydd yn y prifysgol mewn darlithoedd Cymraeg. Diolch yn fawr am gwrando a pob lwc gyda pawb yn y prifysgol. Gobeithio bod rhai o chi yn dewis gwneud rhan neu eich cwrs i gyd yn y Cymraeg. Diolch, hwyl!